这里就是华强北，你看很乱，你看这么，see all this building here，还有这些真真假假的东西，还有他们自己的那种品牌。Actually, the good, very good. 那种 Secon， 就是for camera actually not bad。这里密密麻麻的小店，或者是就看中小店的，新币几百万的生意咯，赚到疯了，在这边呢，竟然有一个博物馆，没有人来的。It tells the history of 深圳，1979年证呢 ，which is history of 华强北 ，very interesting. This is all where it started. 我想和很多人，没有人来这边了。其实我们喜欢看博物馆 ，It tells the history. 甚至我是以前深圳的人跑去香港，好惨啊！现在香港人跑来这边工作了。我上次是这样 ，very interesting。你做这种自行车 ，after that 做这个，做到大国大。这那些卖的是 electronic 的公司哈，那每一间大同小异的。我相信我找不到那个 camera， I want to buy the action camera. I don't think I can find it here, unless you know the place. 你要认识这边的地方哈，才找得到，很难找。It's very interesting, is it? 这就是呢，我怎么做 ？The frame is 我怎么做的 ？You can see inside. Very interesting, but 很可惜没有什么人。这边是 celebrate their own company， 腾讯，这些都是 become very very big company laser， 这个应该也是很出名的。They started at 1995， 新天小，没听说过。Anyway， 他们赚到疯。或者那种 mega industry especially 腾讯、马化腾，而且那个，因为你在2000年前的时候 ，in 1998 what are you doing？ 我在1998是一个工程师 engineer。我生不逢时啊！我假如现在中国我也是像他们这样的，因为只有这种nerve 就是英语讲的 nerve， 那种书呆子啊，才会创造这种公司。我就是书呆子，笨的，就是呢看起来笨的，没错，笨的。
可是以前被人笑笨了，你做假的东西啊，这样子，你看现在，他们全部是大老板了。之前Vivo 在差不多2000年的时候，也是讲搞一些生意了，那我就做买卖那些电子的东西嘛，那种camera for CCTV。因为我赚了一点小钱呢，我在新加坡我赚不了多少大钱，然后新加坡做了，我开一间公司，我自己开一间公司，自己卖那些 CCTV 给 school 啊 security company。本来因为新加坡没有那个大环境，所以我只能赚一点点的小钱了。然后我没有什么路啊，那时候也没有想过要去中国了，没来得及，没有想到。就说算了，我去做 property agent， 2007，所以就 then I quit my job 嘛。I thought I can survive selling all this goods， 还不错，因为发展很快，那种很快的，所以他们身在逢时了，是这样。16电子第一街，我这边去蛮大，有slowly take a look。You can learn many things。很多人都没有兴趣这些东西。你看，这个是华为的，一层土土的，你看，这个是小米、红米，土土的，是。copy for Apple， 对不对？现在大公司，HTC 死掉了 ，from 台湾，西门子。以前用的手机，Nokia。去过北京的那个王府井啊，我那边很 organized， 这边呢，乱了，那个摩托车这个，哪里都是路，可以走的就是路来的。This is the spirit 呢。他们的这边的性格就是这样，哪里都可以走，哪里都有路，走出来就是路了。所以很乱，很 organized but very chaotic. But somehow it's actually very organized as well. 好玩啊这边。I don't think I can find my camera. 哎呀，我看我那个 action camera 是找不到。太大了这边 ，You must know where to find。太大了。这个是新加坡的那个森林大厦 ，Sim Lim Square 啊，打100 times 呢，打100 times 啊 ，hear me up。它的 shop 这么多嘞。听说这边有一间卖 camera 的啦。所以这边没有的话，我就算了。